I'll get you home when you are tired. Ipagkalomaan ami salka, atawa ka ipagkawingan ami salka, ipakawing ami a wata babay ni Sue, mana si Norisa. Talimaan ko, karoma ko, si Norisa a wata ni Sue. Sa doniya sampay sa akhirat. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah." Hay skano nan a manga manosiya, langon a manosiya, kna ba Muslim, tinanawag o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikagilak tano so Allah subhanahu wa ta'ala. A tatin, binaloy nin skano sa isa a niyawa. Nginto ba isa a niyawa? So Nabi Allah Adam. I'll get you home, never leave you alone, and I will get you home. Da tano pagasaan o Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid sinogotan tano o Allah subhanahu wa ta'ala a manga mama sa manga loma sa dowa timan. Dowa timan a babay. Talo timan a babay. Taman a pat timan. Ogaid, amay ka niyan ka sandang kano ginawa nangka, di nangka magaga anggan sa justice. Niyan i maana matolado, dowa timan, so talo timan, taman a pat timan to, ambalingan ka sa isa.